Аиҳәшьа, аҩыза, аҵарауаҩ, ауаҩ гәыраз, абас акәын Цира Смаил-иԥҳа Габниаԥҳа лышәҟәы аӡыргара иалахәыз лҩызцәа, лколлегацәа шлыхцәажәоз. Иуадаҩуп Цира лыда иахьа лышәҟәы аӡыргара ахьҳақәшәаз. Лара зегьы дырнаалон, лажәа акраҵанакуан, дыхшыҩрҵаган ҳәа азгәеиҭеит аиԥылара аартуа Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Аԥсуа институт аҿы акырынтә аҭҵаарадырра конференциа анҭыҵ имҩаԥылгоз аҿы илҳәоз дамижьо ашьақәырӷәӷәара лылшон. Иахьа иӡырҳгауа ашәҟәаҿы ган рацәала, иахьа уаха ҳхы иаҳархәо, ажәаны иаҳҳәо, амшьҭа бзиа, амшьҭа цәгьа, аҵла аҩны ааигәа иҭуҳауа, жәлар иаҳа изыцәшәо ҵкы-еиқәаҵәак гәымҩа хнаҵәазар, тык ааины атәыҩа абжьы ргазар, зызла дызкыз, заҳкәажә дызкыз аныҳәараҟын хәажәкыроума, расаҷыноума, иарбанзаалак иамоу аҵакы ҳаԥсуа жәлар рҟын иахьа баша иаанымхаӡеит, убырҭ зегьы аҭҵаара хықәкы хадас илыман. Ус анакәха, Цира Габниаԥҳа даараӡа иҵаулан ихәыцуаз, егьырҭ ажәларқәа ҳреиԥшымкәа ҳхатәы философиа зманы, ҳхатәы ԥсихологиа дунеихәаԥшра зманы, зымҽха ҭбааз жәлар дук реиԥш ҳаԥхьаӡаны ҳашьҭылхырц даҿын, лара илымаз адоуҳа алшара лнаҭон. Цира Смаил-иԥҳа Габниаԥҳа лышәҟәы еиднакылеит раԥхьаӡа акәны иҭҵааны, аетнофольклортә материалқәа рыла ишьақәырӷәӷәо, аԥсуаа рыбзазараҿы кырӡа зҵазкуа аҵасқәеи ақьабзқәеи, амилаҭцәа рхазҵо адоуҳатә баҟақәа. Лара уи аус лыԥсҭазаара зегьы азкын, гәыблылагьы дазнеиуан, иеиҵагылоу абиԥарақәагьы уи агәаӷь рылалҵон ҳәа азгәарҭон ашәҟәы иахцәажәоз. Аиԥылараҿы иқәгылоз ирҳәон Цира знык иадамхаргьы дзыҿцәажәахьаз, зегьы уи лгәыбылра шырзынхоз, лара лыԥсҭазаара зегьы аԥсуара, ақьабзқәа рыҭҵаара ишазкыз, илылыршазгьы шырацәоу атәы. Цира даара абаҩхатәра злаз ԥҳәызбан. Лара абри лыҟазшьа ҳзаанлыжьит. Лыҟазшьареи лара лықәлацәа ҳадагьы аиҵбацәа дахьӡеит уи рзааныжьра, рырбара, лара лыҟазшьа, лара луаҩра, лара лқьиара, лара аҭҵаарадырраҿы лыҵаулара. Абри ашәҟәгьы сара абри ныҳәаԥхьыӡк еиԥш сахәаԥшуеит, аԥсуа ныҳәа, Цира лныҳәаԥхьыӡ аҳасабала. Ашәҟәы арецензиа рҩит Валентин Ҟәаӷәаниеи Сима Ҭбарԥҳаи. Аԥсуа дунеи данықәнагала инаркны иныҟәиго, идоуҳа, ицәгьа-ибзиа згәылызго шәҟәуп ҳәа азгәеиҭеит Валентин Ҟәаӷәаниа иқәгылараҿы. Сара исгәашьхеит абри ашәҟәы хазына арецензиа азыҩра. Имӡакәа иаахтны ишәасҳәоит, сзыԥхьахьоу афольклори аетнологиеи ирыҵаркуа ашәҟәқәа рахьынтәи абри ашәҟәы иреиӷьӡақәа иреиуоуп. Иара иазлабеиоу акы, аԥсуаа абри адунеи дины данықәла инаркны, иеҵәахә кыдшәаанӡа иныҟәиго адоуҳара, ицәгьа-ибзиа неимазакны зегьы-зегьы згәылазыгӡо шәҟәуп. Ари ашәҟәы ианыԥшуеит Цира Смаил-иԥҳа заҟа ари амаҭәар инарҵауланы илдыруаз, иара убри аамҭазгьы лара шьала-дала, доуҳала ишныҟәылгоз, аԥсҭазаараҿгьы иара дшацныҟәоз. Сима Ҭбарԥҳаи Цира Габниаԥҳаи иҩызцәан, изнысыз амҩагьы маҷым, аха иалылкаауаз Цира Смаил-иԥҳа лыуаҩреи лыламыси ауп. Лара зегьы рыцҳалшьон, рыцхраара лылалыршон ҳәа азгәалҭеит Сима Ҭбарԥҳа. Циреи сареи Ҭали аиҩызарадагьы аиҳәшьцәа реиԥш акәын ҳшыҟаз. Арагьы аинститут ҳанҭазгьы ҳаибадыруан, аха еиҳарак ҳанеибадыр Москва аспирантура ҳанҭалалоуп. Усҟан азеиԥш анхарҭаҿы ҳаицынхон, уахи-ҽни ҳаицын, ҳҿаҵа еиҩшаны иҳфон, Ленинкахь ҳаиццон, ҳаицаауан. Ҳҩызцәа зегьы, иара аԥсуаа рыдагьы, агьырҭ инаԥшуаз, ари ҽхәароуп ҳәа ишәымҳәан, великолепная тройка ҳәа иҳашьҭан. Избан акәзар, абра ҳпатреҭ жәбеит, ҳцәыхь-цәыхьӡа иҳагын ҳазегьы, уа урҭ ыҟан, аԥша ыҟан, аӡын, ҳазегьы аԥша ӷәӷәаны ианыслак, ҳнапқәа еибаркны, аҿыц нхарантәи иаҳҳәалак цәгьала аметро аҿынӡа ҳлеиуан. Алаф ҳҳәон. Иара убасгьы Сима Дбарԥҳа ажәалагала ҟалҵеит ашәҟәы рхы иархәаны ахәыҷқәа рзы амультфильмқәеи афильмқәеи раԥҵара акыр шаҵанакуа, уи адоуҳа шеиқәнархо. Ари ашәҟәы шәсазҵаара ари баҟоуп ҳара ҳзын. Избан акәзар, дара ажәақәа иркьаҿ-кьаҿны ижәбоит ишыҩу. Насгьы ара еихушар ҟалоит, нас аенциклопедиатә аҿынтә ирацәаны иаалгаз ыҟоуп, лара лхала еизылгаз ыҟоуп, нас аритуалқәа. Сара убас сазхәыцит. Иҟамлаӡои хәыҷык ҳаԥсы ҳалалан ҳаныҟалалакгьы, студиа хәыҷык ааҟаҵаны, абарҭ икьаҿ-кьаҿны афильмқәа рылаҳхыр? 5 минуҭк акәзаап, 10 минуҭк акәзаап, ирылаҳхып Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа, Цәыцә дзусҭаз, Саҭанеи Гәашьа илызкны, Сасрыҟәа изкны. Аиԥылараҿы иҳәан иара убасгьы Цира Смаил-иԥҳа лусумҭақәа аус рыдуланы иҭужьша шырацәоу, уи зегьы ҳаидгыланы иҟаҳҵароуп, аҵарауаҩ лыхьӡ акамыршәразы, лҭынха хәарҭаны аҟаҵаразы, рҳәон дара. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.